for today's video, mga kawaraynon, an akon ngayan bubuhaton is magkukuha ngayan kami hin mais nga violet. Opo, mais po hiya nga violet. Pero mga kawaraynon, dara kay gudti kasi hiya kay an amon kasi mais yana, mga kawaraynon, waray hiya umupay. Gudti la hiya, pero nanmunga hiya. So, bisan hiya gudti la, pero kaya pa hiya namon matuon. So, amo ito yana nga kukuhaon namon para gihap namon makaunan bisan kun waray umupay. So, makikita niyo, mga kawaraynon, adi ngayan an amon sugad la hiya hini an kadagko, mga kawaraynon. Salit, bisan kun sugad, pwede pa namon makaunan o matuon bisan kun waray na namon hiya katabo. So, makikita niyo, mga kawaraynon, adi po hiya an amon tanom nga mais. So, makikita niyo, ngaran hiya gudti, pero unuran talaga hiya, ngan makakaunan pa talaga hiya. So, yana, magkukuha na po ako. So, let's go, mga kawaraynon. So, amo ngayan ini, mga kawaraynon, an amon maisan, diri man hiya kaluagan, pero okay na gihap hiya kun umupay la. Kaso, waray gud man dara gud ini agihan huraw, kaya sugad la hiya kadagko. Pero bisan man hiya waray umupay, makakaunan la gihap namon bisan kun gudti kay unuran man gihap hiya. So, dako gud an perwisyo han huraw ngadi han mga tanom. Kay an iba nga waray tumurok, an iba naman nagkamamatay. So, ha mga kawaraynon nga igkasiko parag-uma, abat ba niyo an sugad nga problema ngadto han iyo mga tanom nga bisan ngadto han aton sakripisyo nga ngadto han aton mga gasto para la hiya umupay? Pero amo la gihap dara kay kamahuraw han panahon. Salit, igkasiko parag-uma, ayaw la kita kabido bisan kun useless la an aton mga effort ngadto han aton mga tanom kay may mga adlaw, panahon, iton aton mga tanom, inin maupay gihap hiya. Ngan makakapagbaligya gihap kita nga mayayakan naton nga worth it gihap kay yakan pa man panahon, pana-panahon la kasi iton may kaupayan gihap iton nga maabot ha aton. So, don't be give up, mga kawaraynon. Kaya naton ini yana nga panahon. So, amo la ngayan adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo nga salamat. Bye-bye!